Aw le, zaninah hian Zoram Thar chungchang han thlir ho leh dawn ta ila a ṭha nge. Zofate Kristian kan nihna kum 100 kan lo inbang liam ta a. AD 2000 kan han chuan kai meuh chuan kan ram hian hun tawng danglam pui pui a lo tawng chho ta a ni. Zoram Thar chungchang te pawh hian sawi rik a hlawh ta hle mai a. Hmana kan zawlnei ten an lo puan te, an lo sawi te, kan nu leh kan pa ten an lo sawi te, hranghlui kuma upa kan tih te chuan tam takin kan lo hre tawh ang a. Tun hun, hun lo kal chho mek zel a, ṭhang leh thar hunah hianin mi tam tak ten thlarau aṭanga an hmuh leh an dawn, an puan te, Zoram Thar lo thleng tur chungchang te, Zoramin a thim thuah hnih kan tawng buak tur te, kan ram sualna leh khawlohna a nasat em em avanga Zoram siam tharna tur atana thim thuah hnih kan tawng tur te, thlarau mi ten an puang nasa em em a. Chu chu kan tunlai hun mekah hianin kan nihna dinhmun a ni. 2025 kum kan lo thleng ta a, kum tawp lam kan lo hnaih ta a ni. Nikum lamah te khan YouTuber ṭhenkhat te chuanin an channel-ah khanin thim thuah hnih lo thleng tur chungchang te pawh kha an hmu hnai vaiin an puang hnai vai ta hle mai a. Thlarau mi ṭhenkhat te phei chuan 2025 kumah hian kan ram hi, Zoram hi thim thuah hnih hnuaiah a lut vek tawh ang tih te an lo puang hial a ni. Amaherawhchu thlarauva thudawng leh thlarau aṭanga thil hmuh nei kan tih te pawh hi a zavaia dik vek diak diak ang chi, dik hlel deuh ang chi te pawh hi a awm ve fo ṭhin a. Chuvangin an hmuh leh an puan ang diak diak hian thil a thleng lo a ni tih erawh hi chu mi tam takin kan hrethiam thei mai awm e. Aw le, tun hnai vaiah kan hriat lar em em, Zoram pumin kan hriat a, han sawi tur atanah chuan Pu Zaichhawna te hmalakna hi a ni thei awm e. Khawvel pumpuia biakin lian ber tur tunah hian a sak hna bul an ṭan chho mek a ni a. Chutah chuanin thawhlawm te pawh khaw tinah khawn chhuah an tum ni te pawhin kan hria a. Chu khawvel pumpuia biakin lian ber a nihna chhan tur anmahni thu kan dawnna leh kan hriat aṭanga lanna pawh Zo hnahthlak te leh Kristian zawng zawng te, kohhran pawl bil awm lova Kristian zawng zawng tena Pathian biakna tur hmun atana kan hmanna tur biakin, kohhran mal pakhat ta pawh ni lo, pawl mal pakhat ta pawh ni lo, chutiang ang biakin, Zo hnahthlak te biakin pui tur, khawvel pumpuia biakin lian ber tur tunah hian a sak hna an thawk ṭan chho mek a. Heng aṭang te pawh hian kan ram leh kan hnama Pathian thil tum leilunga rawn inhung chhuak tur te pawh hi thlarau mi, thlarau mit aṭang chuan mi tam tak tan chuanin hmuh thiam leh hriat thiam theih turin thil a lo kal chho mek a ni tih te pawh hi kan hriat thiam a pawimawhin kan hria a. Chuvangin kan pi pu, kan nu leh kan pa te hun lai aṭang tawh a Kristian kan nih chhoh tirh bul lam 1950 hma lama zawlnei kan tih tena Zoram awm dan tur an lo hmuh leh an lo puan, an lo sawi, Israel hnam bo kan nihna te, kan ram hun tawng tur te, Zoram Thar lo thleng tur an lo sawi te pawh hi Pathian aw ngei a ni tih hi thlarau mi te chuanin kan hrethiam a, kan ring a, kan pawm a, kan tuipui bawk a ni. Tin, Zoram Thar lo thleng tur chungchang thu te pawh hi a pawl anga tuipui pawl te pawh hi tam tak sawi tur an awm awm e. Amaherawhchu he Zoram Thar lo thleng tur hi pawl mal, kohhran pawl mal anga thlen chi a ni em? Kohhran pawl mal angin Zoram Thar hi kan lut dawn em tih hi zaninah hianin han thlir chhoh tum dawn ta ila a ṭhain kan ring a. Kohhran chungchang han thlur chho leh dawn ta ila. Lal Isuan khawvela lo kal khan Chanchin Ṭha Mathaia ziakah khan kan hmu a. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, chu chu mithi khawkulh kawngkhar pawhin a ngam lo vang, tiin Petera hnenah khan a sawi thu kan hria a ni. Chu chu enge awmzia kan tih chuan Lal Isua khan he lungpui chungah a tih khan amah Isua Krista kha lungpui a nih zia tar chhuah nan a hmang a. Chu Krista, ama Krista aṭang ngei chuan a kohhran hote chu lungpui chungah chuan rem chhoh a nih tur thu a sawi ta a ni. Chu chu ka kohhran ho a ti a, kohhran ho a nih chuan mi pakhat sawina ni lovin mi tam tak sawina a ni a. Chu chu kohhran ho ni si kha inpumkhat taksa pakhata inhlawm khawm tur tihna a ni ta mai a. Chuvangin ka kohhran ho a tih te kha Krista a inchhung khawm, Isua Krista mite, amah Lal Isua Krista Lal leh Chhandamtu a pawmtute, chutiang mite ho chu amah Krista lungpui chungah khan rem chhoh an nih tur thu leh mithi khawkulh kawngkhar, hremhmun kawngkhar pawhin a ngam loh tur thu chatuan hawlh tlang a ni a. Chuvangin kohhran nihna thu Lal Isuan a sawi hi a ropuiin a ril a, chatuan hawlh tlang a ni a. Khawvela boral mai mai tur a ni lo, a mo thianghlim tur, Krista roluahpuitu tur a ni tih Lal Isua Krista ṭawngkam aṭang pawhin kan hre thei awm e. Tin, Thuthlung Tharah Tirhkoh Paula te hun lai khan chanchin ṭha hril rawngbawl hna an kalpui a. Chutiang ang chuan Thlarau Thianghlim hruainain ram tinah hmun hrang hrangah Krista chhandamna chanchin ṭha chu an tlangaupui ta a. An thusawi hria a, lo pawm a, lo zawm a, lo awi a, lo ringtute chu Paula khan, "Nangni ho hi Krista taksa chu in ni a, a kohhran ho in ni. Krista chu lu a ni a, kohhran chu a taksa a ni," tih thu kohhran an dinte hnenah khan, ringtute hnenah khan a puang chhuak a ni. A nih leh chutiang a nih si chuan tunlai hian Zoram Kristian ramah ngei pawh hianin kohhran a tam ta em em mai a. Chung zawng zawng chu Kristan ka kohhran a tih te kha an ni em tih te zaninah hian ngaihtuah tham tak a awm awm e. Bible-a zawlnei ṭawngkam han la chhuak leh dawn ta ila. Zawlnei Hosea chuan Ephraim hnam chungchang thuah khan tiang hian a sawi a, "Ephraim-an maicham a tipung hi a tan thil sual mai a ni. Ka dan thute chu ka ziaksak rei rui a ni, mahse thil dang takah a ngai a," a ti a. Ephraim-an maicham a tihpun thu a sawi ta a ni. Chu mi awmzia chu enge kan tih chuan Ephraim hnam hruaitu Jeroboama khan milem a biakpui a, maicham dang a din tak avang khan maicham a lo tipung ta a, maicham hrang a din a. Chuvangin Pathian maicham chauh ni tawh lo khan hnam dangte Pathian biakna a tlukpui chungchang thu sawina a ni ta a ni. Chutiang chuan hun a lo kal zel a, khawvel hun hnuhnungah keini Zofate ngei pawh hian Lal Isua Krista chanchin ṭha kan lo awi a, kan lo pawm a. Zawlnei Darphawkan a lo puan tawh ang khan, "Tuifinriat ral aṭangin mingo an lo kal anga, an thusawi lo awi ang che u," a lo ti ang khan, 1894-a ram hla tak aṭangin chanchin ṭha hriltu missionary te hmel kan ram hian kan lo hmu ta a. Zawlnei Darphawka thupuan chu a lo thleng dik ta a ni. Zawlnei Isaia lehkhabu kan keu leh chuan hnam sang thlerh thlawrh mam tak hnenah an chhuah ṭan a chin tun thlenga mi hlauhawmte hnenah chuan kal rawh u. Anni chuan ram an sem ṭhin a, an rap tu an chil bawk ṭhin a, an ram chu luitein a sem sawm a ni tih thu zawlnei Isaia bung 18-a a lo sawi ang khan hnam sang thlerh thlawrh mam tak a tih te kha sap ho an nih hmel hle mai a, chu chu zualko chak tak tlan ṭhin tiin a rawn sawi ta a ni. Chutiang ang hnam te chu an chhuah ṭan a chin tun thlenga mi hlauhawmte hnenah kal rawh u tiin thupek an dawng ta a. Chutiang ang chiah chuan tuifinriat ral aṭanga mingo lo kal te chuan Mizote Lusei inti, mi lu lak hnam tia khawvel hnam dang ten an hriat hnam te chu chanchin ṭha min rawn thlen ta a. Chuta ṭanga rei lo te 1906-ah Thlarau Thianghlim harhna lo thlengin Zoram chu Kristian ram, 100% Kristian inti ngat ram kan lo ni chho ta a. Hun a lo kal zel a, kan missionary te khan chhim lamah Baptist Church an din a, hmar lamah Presbyterian Church an din a, kohhran pawl pahnih an rawn din ta tawp mai a ni tih kan hre thei awm e. Chutiang chuan hun a lo kal zel a, hun hmasa lamah khan missionary ten kohhran pawl an rawn din aṭang khan Zorama harhna lo thleng zelin a ken, thlarau aṭanga ze hrang hrang lo tla, taksa chetna te, thupuan te, zawlram kan tih ang chi, hlimna thlarau kan tih ang chi zawng zawng kha kan ram kohhran pawl lian ten an dodal avangin kohhran chu nasa takin a lo keh ta a. Thlarau mi tam tak ten kohhran pawl chhuahsanin chutiang ang chuanin Zoramah hian kohhran a lo keh darh tak avangin kohhran pawl hrang hrang a lo tam ta em em a. Chuvangin kan ramah hian Ephraim-an maicham a tipung hi a tan thil sual mai a ni. Ka dan thu te chu ka ziak sak rei rui a, nimahse thil dang taka a ngai a, a tih ang mai khan Ephraim hnam bo, Israel hnam bo, Zo hnahthlak te zingah hian Kristian kan nih hnuin kohhran pawl a lo tam ta em em a ni. Chung kohhran pawl tam tak te chuan missionary te foreign-ah kan tir chhuak a, mission field te pawh kan nei thliah thluah a, chunga kan rawngbawlna rah chhuah a, mi ten chanchin ṭha an ring a, Lal Isua Krista an lo rin pawhin kan pawl kohhran kan din chho ta zel a ni. Chutiang chu kan nih tak avangin Zoram thar rawn inher chhuak tur chungchang thuah hian kohhran pawl kan tih ang aṭang hi chuan Zoram thar hi kan luh hmel lo hle mai tih te a lang chhuak theiin kan hria a. Chuvangin kohhran pawla kan inchhalna aṭang hi chuan Pathian ram kan thleng dawn lo a ni tih hi zaninah kan hriat chian a pawimawh hle mai. A nih si chuan Bible-in a kohhran a sawi hi Pathian ram a thleng dawn lo vem ni ti ta ila teuh lo mai. Bible-in a kohhran a sawi Krista taksa hi chu amah Lal Isua Krista ngeiin ka kohhran ho a tih avangin Krista kohhran ho an lo ni ta a, chung mite chuan Pathian ram an lut dawn. Chuvangin Zoram te pawh hi thim hmangin then thianghlim ni mah ila, Lal Isua Kristan ka kohhran ho a tih Krista kohhran dik tak te chuan Zoram thar hi an luah ngei dawn a ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh a. Chuvangin kohhran pawl kan tih leh kohhran Krista taksa, thlarauva din, thlarauva Pathianin a chenna tur atana a buatsaih hi chu lei lam tisa dan nen, tisa thil nen hian hmehbel chi pawh a ni lo va, chung lam thil tih theihna aṭanga chu kohhran chu chung lamin a din a nih tlat avangin thlarau lam thil a ni tih kan hriat a ngai a. Chuvangin thlarau aṭang lo chuan Pathian mi nih theihna kawng reng reng a awm lo va, Thlarau Thianghlim thil tih theihna kal tlang a na aṭangin Krista taksa kohhran nihna te pawh hi thlarau aṭangin kan lo chang chhuak thei dawn a ni. Chu tak mai chu, chu Krista kohhran, Krista taksa pakhat chu Zoram tharah hian taksa pakhatin a lo piang chhuak dawn a ni tih hi zaninah hian kan hriat a pawimawh hle a ni. Tuna keini kohhran, nangni chu chutiang khatiang, nangni kohhran chu chuti khati kan intihna ram hi ni tawh lovin, Krista, Isua Krista, amah ringtu Isua Krista mi te kan nihna zawnah Zo hnahthlak, Zoram thara cheng te chu kan inpumkhat vek tawh dawn a. Pawl sadai ṭhiain a awm tawh ang a, kohhran bil rawngbawlna te pawh hi tihtawpin a awm tawh ang a. Lal Isua Krista lalna ram a nih dawn avangin Isua Krista, chatuan lungpui Isua Krista inrem chho, Zo hnahthlak, Zoram thara cheng te chuan amah Lal Isua Krista chauh lalah neiin kohhran pakhat, taksa pakhat, Isua Krista kohhran nihna tak tak ramah he Zoram hi a ding chhuak dawn a ni. Chumi tur atan chuan kan ram hi Lalpan min siam puitlin a tum tlat a. Chuvangin tuna Pu Zaichhawna te hoina he leilung a lang thei lam aṭanga enge hma an lakna, Zoram thar biakin pui tur, Zo hnahthlak te, Kristian te biakin pui tur tia kohhran bil pawh awm lova hma an lakna te pawh hi a thlir thiam tan chuanin a thlarau lam thil hle mai tih te kha ka rilru ngaihtuahna te chuanin a ngaihtuah ve mai mai ṭhin a. Chuvangin hetianga thil rawn inse hmur, thil rawn inmung, a taka hmalakna rawn awm chho te, hmun hrang hrang, ram hrang hrangah Israel hnam bo kan nihna a harh thar te an awm chho ta zel mai te, kan mithiam te pawh an lo harh chhuak chho ta zel mai te hian kan ram leh kan hnama Israel hnam bo te Pathianin a tun din lehna tur, ama lalram buatsaih a tumna thu hi thlarau lam thil a nih zia ti chiang tur atana kan tunlai Zoram khawvelah hian thil a lo thleng mek ni te pawhin kan hria a. Chuvangin, lei lam thil atanga kan chhui chuanin kohhran pawl kan tih angah te pawh rawngbawltu kan pastor te leh kan mithiam theologian rual kan tih te pawh hian leilung khawvela Pathian thil tum a tak ngeia ram leh hnamah leh leilunga Pathian thil tum lo thleng tur te hi an zir ngai lo, an chhui ngai bawk hek lo a ni. Amaherawhchu thlarau mite chuan thlarau atangin chiang takin an hmu chhuak chho zel mai a nih si hi tih te zaninah hian ka rilruah a lo awm ve a. Chuvangin Zoram tharah chuan Krista taksa kohhran dik tak hi a lo piang chhuak anga, a lo ding chhuak anga, pawl denomination tia kan inthen darhna leh pawl ram sadai kan inhung thih thliahna te hi tih bovin a awm tawh ang a. Chuvangin Lal Isuan, "Ka kohhran ho ka rem chho vang," a ti ang khan, Lal Isua Krista kohhran ho, Krista kohhran ho te he Zoram leilungah hian mita hmuh theih, khawvel hnam dang te pawhin a an hmuh theih leh an zingah pawh an chen theihna tur hian Zoram leilungah ngei hian Pathianin a lalram a kohhran tak a rawn din chhuah tir dawn a ni tih hi Zoram thar boruak atang hianin thlarau miten thlir thiam tum ta ila a ṭha awm e. Tuna kan nihna leh kan dinhmunah chuan mahni pawl bik kan insawi vawng a, kan insawi ṭha a, chutiang chuan ropui zawk nih inchuh te, kohhran hausa zawk nih inchuh tein kohhran pawl ho te hi kan kal mai mai ṭhin a. Chuvangin tuna pawl kohhran kan tih atang hian Zoram thar kan lut dawn lo a ni. Lalpa thil tum a lo puitlin hunah erawh chuan Lal Isua Krista mite zawng zawng hi Zoram tharah Krista kohhran kan nihna angin kan ding chhuak tawh dawn a ni tih hi, Zoram mipui ringtu Kristiante zingah hian, kan puang chhuakin kan sawi chhuak ve duh a ni a. In zavaiin hriat thiam theihna turin Thlarauvin mit var pe theuh cheu sela, heng thuah te hian Thlarauva kan lo harh thar zel theihna tur atana Pathianin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.